Don atum lake tovar lo dei ho, tovar. Pen ladak asap o ni talom dolang ho, ta inglum thai lo yo don atum, tovar pusi pu yo, thangta avelo, lang sai dei lo yo, kethe ong lo. Halaso hem ta kanglum lo yo langtha. So hello, welcome back again to my channel. Ako puthot ajak dingklui pen kachetong thulong apot ining arong lo lapen ning sam-o lo. Pini avideo abangke nanglitum aphan Phonglangpi mate Kalijuni alangroi alang kethe nangpaklangji, patumi patumi dik lo alom arvi kejang apot alang kethe hedi. Nini joni an arvi ala kejang pen alang kethe nangpaklangpo pusi neli pini avideo abangke nanglitum aphan nangvanpilo. Tangte langphit non. Don atum langtha. Kam kethe mati yo. Dak tu ke ganja bagan lo yo. Nanglitum ta kevang longtang atum ke chini kangpo, lahai ke ganja bagan sai dei lo, dak alom adim lahai klangpri pra adim an ke inglum lap lo don atum angton. Jo langtha. Ini aroi, aroi binong ke lapu pensi vangji ho. La Phonglangpi lo Kalijuni aroi binong ke hala, la Nijong ke pen lapusi vangji ho. Non lapu abang kali don atum, lake nelitum hidi lo. Nelitum hidi lo la abangke. Pura inglum lap lo ho la, hala lior step hala dak ke nelitum phengnu pen akove bagan lo ta inglum lap lo don atum yo. Dak alom hidi lo dei ho. La lang do, dak alom anta hidi sai dei lo, dak alom anta hidi sai dei lo. Jo. Dak alom anta hidi ho. Hidi sai dei lang anta ho. Inglum lap lo don atum, non aber pen. Non hala dak pen pa nangpaklang dei ho. Hala dak pen pa. Thepik hangjang lo don atum, nini joni alam do bonte arve kejang hedi. Don atum. Langthe so ali nelitum hidi anta inglum lap lo. Nelitum patumi patumi dik arve kejang hedi, an kechudun longle dei yo, jong lo dei. Advance pen nelitum, neli pai pen neli bong abang sokti dun-o, machine sok koi dam-o puli cholo. Kosonte ekdom po. Arni sose arve kejang lok mati, nanglitum athuta jang tahai ma, jang ida tahai he. Nanglitum athuta jang pulote comment section along nangpachinidun ik don dei. Nangpaklang thubompo ha, aber pen pa nanglang na. So don atum lake tovar lo dei ho, tovar. Pen ladak asap o ni talom dolang ho, ta inglum thai lo yo don atum, tovar pusi pu yo, thangta avelo, lang sai dei lo yo, kethe ong lo. Halaso hem ta kanglum lo yo langtha. Pen hala parai hala tinglok chot hala nelitum dukan lo, kanglum lo hala ta yo. Langtha, don atum. Ne jumang sam ni po. Jo don atum langtha yo. Direct ha tovar lo ho. Inglong lapu kangcheng dam an lo ho. Nini joni alam dopo. Jo. Lang tu ke. Tovar dei la ho. Lang ekdom lo inglum lap lo yo, bari ke ta anta la. Jo. Thepik hangjang don atum. Nanglitum la phone along kelang si bihek thai ta thepik hangjang lo. La vekpet un-e lo lake. Thepik an. So don atum jo. La nelitum hidi adura lo dei ho. Anke the-o la. Ha po anai ho. Ho kove bar ya tang lum lap lo manthe kove atum hai bang, phengnu atum hai bang, ajon dinglen la pusi. Ajon dinglen ma ho. Halahai, halahai phengnu ho, chilapi. Mane arvo chebahak lo man kili dam lo ho langka. Halahai kove abang ke, ini ke dinglen mati. Kove dinglen pasi pini lo. Hadak un ta avepin lo poma inglum lap lo ti don atum. Mane thepik, thepik lo don atum. Apa apa ra. Ake the theklong thu thepin lang puya. Mane akhelo jaga to nani ni alang the ta theklongde damdedet ma theklongdedet lang mati. Chinine lo damdedet ma. Sitame jo, pini non nelitum arong along si lason arve kejang pen ke jong mati. Alang the ya. Poma jo thepik hangjang lo don atum. Ajaga bigat lo ti yo. Ai lo. Ame thik hangjang lo. Ko arve kejang aphan si chisik le lo bon yo, an lang the tangdet ta. Jo. An lang the tangdet ta. Dak along thik ting thir le lo yo don atum yo. Lapen ako nongve pin na jongsi jang lang pulote nelitum hem tang kanglumpo. Hala net arum yo de nelitum hem ke. Net archok arum. Anparta nangkanglumpo yo, ladak anlo mati yo. Kili lo mati yo, ko-ansi helo lang mati ne. Neli hem pen ko-ansi helo lang mati yo langtha yo. Non itip Ba non skip le nangthip ba mi nangjang lang pati. Nanglum vekpo don atum neli hem ta. Upai avelo. Kadokave ahin ta choro lo, kecheng pen jutkok nang, an nanglangdun apot. Angton nangpaklang thekthedetlo. Drone pen ason pason te ha angsong pen pu nangpangjar te. Nanglitum ta ba thipiklo pu anit nanglitum ta chinidakpo. Sitame neli ke, neli methang la phone, smartphone pensi nangpaklang chot mati di. Lasi lapu an adang thipi nangpaklang thekthedetlo. Tangte don atum Phong alangpi alang lapen mate Kalijuni alangroi alang thipik pura labangso video share tha lapen like comments ta nangpidun ik tha. Lalo don atum, tangte don atum. Mo next video along le ako puthot chetong chenang. Bye bye.